pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Good morning. Ndine okakamizidwa kuti ndilankhulepo mawu awiri ora atatu. Moni nonse kumene muli ndifuna uthenga upite pina paliponse. I think anthu ife sitikunena chilungamo. Ayi. Anthu ife tikukhala ngati sitikuziwa china chilichonse. Ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri kuti anthu akuchita comment pa zinthu zimene sakuziwa. Yes, ku South Africa mafuta mkuti ndosika. Yes, ku Tanzania mkuti ndosika. Yes, mkuti ku Mozambique ndosika. Yes, mkuti kaya ku Zambia ndosika. Koma onani iza akuluakulu chonde. Ine ndikupempha chifukwa chokhala ngati anthu ambiri ife sitikuziwa. 5 years yachakwera kunali kuba, kunali kusanena choona, kunali kupha, and kunali kuchita destroy china chilichonse kuba kuja kwakuti uyakuba uyu. Billions and billions and trillions. Kuchoka kuchoka mu system ya boma imene imavutika kuti itolere msonkho. Imavutika kuti Malawi Revenue Authority agwire timetable yeni yakuti tipanga msonkho wakuti. Amalawi chonde munivese bwino. Sikuti ndikuyikira boma kumbuyo kapena chani ayi. Ndalama zimene timalandira kuma donors or balance of payment imakhala ndi ma conditions. Nthawi zina ma grants amakhala ndi ma conditions. Ma grants ndi ndalama zimene timapasidwa sikuti takongora ayi ndi ma donors. Ndi amayikapo zawo zakuti tikupaseni izi paina kukhala chakuti. Ndeno boma lachakwera laononga anthu awalemera ndiposa ndizi ndalama za nkhani. Munivese zimene ndikunena pano. Anine ndikuziwa china chilichonse chimene ali nacho. Konse kumene anabisa ndalama ndikuziwako. Ndeno ndikamanena ineyo anthu ambiri amayesa kuti kapena uyu angonena. Muli ma trillions and trillions of money. Anthu awabisa ndalama ma girlfriends. Ma girlfriends akumathawa manyumba mwawomo kumakhala ngati kupita uku ndi uku. Koma ali ndi ndalama zopya in cash. Akuluakulu chonde zimanivesa chisoni. Chifukwa tikukhala ngati Amalawi akukwira munthu amene akufuna kuti apange zinthuzi kuti zikhale mndondomeko mwake. Nde DPP itawina, unfortunately, panatenga nthawi kuti amulumbirise president. Chonde munivese bwino. 1 week ija, 1.5 weeks ija, anthu awanachosa ndalama zopya. Moto ku South Africa kuli ndalama za nkhani za $, iza machoka maboda mchinji, boda ya kudesa, boda yapa somewhere hapa panchewu hapa. Amachosa ndalama zopya kwina ngati amapita boda ya kumulanji. Ena makalowera ngati kunsanje kuja ngati kupita pasidi apaja kabisa ndalama. Akuluakulu chonde munimvere. Ine ndikuziwa chimene ndikunena. Sikuti ndingonena zinthuzi kuti ndikondwerese kandipita kaendane ayi. Nayamba kale 1991, 1992, 1993. And chonse chimene ndikunena, that's why today muli ndi ufulu woti muli multi-party democracy. Ngakhala anthu ena kunama kuti anabweresa ndiwowo. Anyway, izo za siku lina. Chimene ndikunena pano ndi chakuti kuli nkhondo yoopsana kuti kukhoza kukhala nkhondo yoopsa pakati pa Iran ndi United States ndi Israel. Ndeno pali malo ena mati homes pamene pamadusa mafuta aliwonse amene amabwera kuno ku Africa kaya ndikuti. Chonde munimvere. Ndeku 1 week ago kose kuja anthu amapulisa maranda na mashipi aja kulanda ku Venezuela koseku kwakhala kuli not stable. Now,
Russian fuel ili under sanctions imapita ngati ku India, imapita ngati maiko ena, imapita ngati kuti Qatar ikuchita kuti ichite refill kumene apanga sanctions anthu ujeni Qatar, Dubai, Kaichani mosemu, Saudi Arabia akachita firu ma strategic aku Europe. Ndechifukwa chacho mkuona kuti maiko ngati Africa kwavuta kwambiri. Ndeno why ku Zambia ndochipa? Ku Zambia kuli pipe, si tuyendesa pa road ayi, kuli pipe from Dar es Salaam amati Tazara ine mpaka Lusaka. Mozambique ili kufupi ndi gwero la nyanja kumene kukubwera mafuta akuluakulu. Tanzania nso ili kugwero kwa nyanja kumene kugombera nyanja kumene kumabwerera mafuta. Ndechifukwa chache ndochipa ngati ndochipadi. Ndeno akabwera mafuta ache ife timatenga pa galimoto, magalimoto kuchoka kumene abwera mafuta awo kuzafika m'Malawi muno, sikuti pali pipe ayi. Ndeno pali ka stabilizing fund kaja kamene kaja katha chifukwa chakuti ndrama mulibe, anthu anaba ndrama ino, anthu chonde anthu anaba ndrama osati masewera. Ndi ndrama zonse mulibe, chili chonse mulibe, chonde verani osamangonena kuti ayayi. Ndeno president Arthur Peter Mutharika akuyesayesa nditu kuti malonjezo aja anati Amalawi pa ifeyo, ife timayendesa choncho boma, kusiyana nena kuti mafuta azasika azakhala 10,000 per liter ayi. Sana nene kuti ifeyo kaya chimanga zonse zingobwera chifukwa cha chikondi chimene ali nacho wa Malawi. That's why mkuona kuti anasisa even AIP kuti anthazigula 10,000 achita chimanga. Maiko amena kutipasa ujeni magrants, maririfi, tagula chimanga ku Zambia chabwera. Chifukwa chakuti chimanga chabwera chambiri. That's why mkuona kuti chikusika from 100 and something thousand 50 kg to ma 65, 35, ma 20 kachizafika ma 15. Velani chonde mumvere mubomamu anthuwa anaba ndrama zonse mulibe. Ndeno mafuta amabwera anthu inu munimvesere chifukwa anthu anguti Kaichani mafuta aja amabwera pa galimoto. Ndakabwera pa galimoto mulibe masairos umu, ndi hand to mouth zikabwera zipite ma filling station. MCP anakati abweranso mboma bwezi mafuta 1 liter tukugura 80,000 kwacha or ma 30,000 kwacha. Chifukwa anakakhala kuti palibe ziko limene likuathandizaso chifukwa chakuba mena anabera. Malawi Revenue Authority bwezi yali panopa aseka ndikuseka komwe chifukwa palibe bwezi makampani onse ndosekedwa. Ndechifukwa chakuti tikukonza zinthu ngakhale kuti ineyo sindili mboma koma ndili mchipani cha DPP. Chipani chacho kukonza zinthu chifukwa ndi chimene chili mboma kuti panopo zikhale ngati kuti tikutolera. Tikamatolera kuti Amalawi tikamanena kuti panopo mujeni mafuta sikantengo, ndi kuti tikuona kuti kubera kunakala akubwera panjanji. Anthu otithandiza bwino tipangeza chifukwa paliso maplani yakuti kapena pakhaleso pipe tumbeya, kapena pipe tumtwara corridor apa tiyambeso mtwara corridor ija ya from mtwara pasidia pacha pa ujeni kubwera pa Nkatabe tumati mtwara corridor imene inayambika bakira ngochoka kumene mboma anaisiya kuti people are discussing ndi President Mkapa nthawi manage anapanga rale ku Nkatabe kuti to be there mpaka Matala Road Lundazi mpaka Zambia kuti tisegule mjira zosiyana kuti mafuta yambe kuti Malawi is a landlocked country. Not only that, ku Mozambique kuli flooding. Flood ku Tanzania kunali chimpwirikiti cha ndale ndipo panakhalaso almost 2-3 weeks
mafuta sakubwera muno. Nde panali ngati kuti ifeyo tachitani heriti chimpwirikiti chopya. That's why tikupempha Malawi kuti Malawi chonde esesani, chonda Malawi chonde esesani kuti mafuta amene anenera kuti 4,000. If you look at 4,000 ndi ndalama yathu to $1 ndi $1. Ndi $1. 4,000 is $1. $1 equals to 4,000. $1. So you are buying mafuta at $1, which is even cheaper than in America, which even is cheaper than in South Africa, which even is cheaper than in Zambia, which is even cheaper than Tanzania, which is even cheaper than Mozambique. Koma ifacha kuti ifeyo tukutenga ngati 4,000 chafua $1 ndi 4,000. Nde Arthur Peter Mutharika, the professor, is trying his best kuti at least afike maybe 1,000 $1, maybe $1 ndi kasent uku. Koma akukana kuti safike kuikhale pa $1 pompa apa. Nde chifukwa chakuti akuti mtengo wadura kuchoka kaya pa Mangochi kupita pa Namiasi, kaya Blantyre kupita kuzomba, akuluakulu mkati muone even the state of the roads is pathetic. Muli potholes anthu analibe amangopasa na macontract akuba drama. Green Belt Initiative drama zose billions inapita. Salima Sugar kunapita kwa Eskom anapita billions and billions and trillions anapita. Kwa Mega Farm anaba billions and billions. Drama zimene kunifi anaba billions. Akuluakulu mumvese bwino Malawi ndikupempha ndi uthenga ufike pane palipose. Anthu awagwidwe abweze drama ena ndi manyumba 50 nditu executive chief executive wanifu kukhala ndi manyumba 50. Ma ministers akali kukhala ndi manyumba 20 40. Kuma road kumapanga ma filling station. One a certain minister and ma filling station 12. Wina ndizane na bwino poje. Then kamane kuti make Malawi great again. Inali chifukwa chakuti tiyesese kuti zonse zimene anthu awa aba zibwerere timuthandize Professor Peter Mutharika. Koma chifukwa chakuti mboma muli kunama anthu sitikondana kuli maboza uyu ayi uyu musampite apa ayi bwana ndife tinakuthandizani eka ichadi zonama zoka. It's all lies. It's all lies. These people did not help anybody. It was because it was just too much for Malawians. Panopo fuel fuel akagura pa black market ena akagura 12, ena akagura 15,000, ena akagura 20,000, ena akagura 30,000 1 liter ma black market. Ndebwezi panopo tukupita ma 100 something pa mabwera ndrama ya 10,000 kwacha not, pa mabwera ndrama 15,000 kwacha not, pa mabwera ndrama 20,000 kwacha not. Nde Malawi chonde inezimende kufuna pano chwa anthu ambira kuti hey Malawi akuta kufutika, hey Malawi akumudwa. Tiyena kwauza zoona kuti zinthu sizili bwino. Zinthu sizili bwino. Izizi bwezi ma ministers akumauza anthu, ma MPs athu amene ali parliament apite ma constituencies akauze anthu ngati civic education kuti this is what is happening. Muboma mulibe chilichonse anthu anaba anthu inu ndikati anthu anaba mukhulupirire zimene kunenene sinungone okay ineyo sindili mboma. I'm not receiving any salary or whatsoever. Koma ndikuona kuti chipani chathu cha DPP ndi Mulungu amene anayika pampando kuti tikonshwa kumene kumapita Malawi kumapita kuja kwa kuti nthawi imene Zambia nali nthawi imeja kujeni kwacha kaya ku Zimbabwe. That was even better. We are going to go to Somali where kuti anthu ali ndi mitoro ya ndrama pamsika kumagulisaso ndrama zo pamsika. Ndi mmene ife timapita sobani front hour nalemera kopya andi ndikuziwa konse kumene kuli ndrama
manyumba that bought houses in Zambia, houses in Kenya, houses in Dubai, houses in South Africa, in Cape Town, houses in Botswana. Some of them have bought even houses in Namibia. Even in America, they attempted to buy houses in America. Kwa Malawi, ndrama zake za msonko yatu, ndrama zake nizimene Malawi Revenue Authority akutole. Nde ku Malawi Revenue Authority kunalo waso chipwirikiti chopya. Kunali wokawo amene amabachina chili chonse ku Malawi Revenue Authority. Sinaliso Malawi Revenue Authority. Water board nde chisimu matruka ndrama antu adimaki akulu. These people have stolen money. And I know what some of them, they're even running away. Kutero kwa tawa kutamupe chilima chwana ziwa kutu uyazatu urura chwa chilima maziwa china chili chonse chimena antu wa mapanga. That's why they had to kill him. Nde akulu ena fetina mangidwa ngakale antu ena kunena ichwa chani mkwa manga hawa eka chani ena paka pano matelefoni atu sana tipase chwa telefoni inabedwa mene kucha anatenga polisi aja akulu chwa it was S20 anaitenga ya sikuti kapena chana anaitenga plus zintu zimene anaba kunyumba kuno anaphwanya magari moto kachani yanga anachita kuphwanya aliyesa kuzo even na polisi akuzo utanaigunda gari moto yanga tukuchoka kuna Mitete tukupita ku area 30 area 49 kuja kuti tukupita tunaenda uja wa Kaunda Road uja de inez mende kukuza ni pana Malawi nose ndikuupe mpani kuti Professor Arthur Peter Mutharika utafike kuti fuel isale 40,000 which is $1 si kuti masewera ai alindi love for you people. He has got chikondi ndino antu. He has got love for Malawian people. This is why yafika pa 4,000 and the 4,000 a true value ya dollar ndi 5,000 to a dollar. If it's even below $1, koma akulu simasewera Malawi tukupe mpani dekanintima tuone kuti ku Malawi Revenue Authority ziyambeso kuyenda bwino, ku Eskom ziyambeso kuyenda bwino, ku Ijenko ziyambeso kuyenda bwino, ku Adimak ziyambeso kuyenda bwino, Water Board ziyambeso kuyenda bwino, ku Makra ziyambeso kuyenda bwino, kumena antu amalandira kumanabedwa ndrama zopya za ma revenues the stabilization fund zinabedwa zose ziyakulibe ndiri kufuna kose kuja kuyende bwino kunokima nde chisimu aliyese kunali ngati nsinje chisime chimene amadirapo zose ziende bwino. Strategic grain reserve ziende so bwino mukare muli chimanga antu anaba antu ini chonde ndiposo tu mupemphere kuti Arthur Peter Mutharika kale ndi moyo utali chifukwa kunakapanda kuti Arthur Peter Mutharika ndi president wa dziko lino. Antu inu amene mkunena pano mkuti kaenda ndani inu kaenda ndani bwezi kuliba atakuphani patebeza kuti mnakuimira ayi ina amene ndikunena pano 300 million yanga inapita pale anthu amene tinamanga tinakapesa koma polisi chifukwa chakuti anali part of it polisi amene aja anatulusa anthu aja moti nkhani ndiyovuta kwambiri zakuuza china chilichonse chifukwa even ma lawyers angozemba choncho kuti pakhale zinthu zabwino ndene zimene ndikukuuzani pano zakuti mafuta afike pamene afika apa pali chikondi chopya kwa Malawi nde chonde tilolere kuti tivutike ine panopo even zakuti kandi ndama yakuti ndilibe koma tilolere kuti paka zinthu zambe kuyenda bwino mafuta azasika ndikukuuzana azasika zose zinthu zikamba kuyenda bwino mafuta azasika ine mene ndikuziwira kapena akhoza uzafika 1,000 kwacha per liter maybe ma 2,000 1,000 even kapena even 900 ndikuti even sikuti ndikuti zimene zizapangika koma mene ndikuonera ineyo zamsogolo zimene zizapangika koma chonde tikhandi chikondi kuti tikoze zinthu Malawi muno ndeni kupempha business ndikupempha wose kuti mkamachita adjust yes kuti nanunso mpange ma profits komanso muone kuti Malawi tingathandize bwanji ziko kwambiri. Good morning.
pangani click subscribe button kuti nthawi zonse muzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.